Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу асасцәа, абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа. Иахьа ҳашкол аҿы имҩаԥысуеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба 100 шықәса ихыҵра иазку аиубилеитә хәылԥазы. Ишаҳдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс рылаҳәан Баграт Шьынқәба и-100 шықәса ахыҵра иазку шықәсны. Убри инамаданы, ҳара ҳашкол аҿы еиҿкаан акомиссиа. Убри акомиссиа хантәара азызуан сара, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы. Ҳара абри апрограмма инақәыршәаны ҳарҭааит еиуеиԥшым аҭыԥқәа: Баграт Шьынқәба дахьиз, дахьааӡаз ақыҭа, иҩны амузеи, Аҟәа амшын аԥшаҳәа, анышә дахьамадоу аҭыԥ. Иара убас ашкол ашықәс аҩныҵҟа зегьы еиԥымҟьарада имҩаԥаҳгон еиуеиԥшымыз аусмҩаԥгатәқәа. Ҳара ҳалахәын ареспубликатә усмҩаԥгатәы Баграт Шьынқәба 100 шықәса ихыҵра иазкыз. Убраҟагьы ҳара ҳҵаҩцәа ибзианы рхы аадырԥшит. Абраҟа ҳара иаҳбо асахьақәа, ҳҵаҩцәа иҭырхыз, русумҭақәа иреиӷьу ҳәа иаҳаԥхьаӡаз ацәыргақәҵахь ицәыраҳгеит. Ажәа раҳҭап ашкол аҵаҩцәа. Мшыбзиақәа, аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа! Иахьатәи ҳаиқәшәара, ишаҳдыруа еиԥш, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба 100 шықәса ихыҵра иазкуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диит 1914 шықәса лаҵарамза 12 рзы Ҷлоу ақыҭан, Очамчыра араион. Иҵара напы аиркит иқыҭаҿы, дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт филологиатә факультет. 1945 шықәса азы Баграт Шьынқәба Қарҭ ақалақь аҿы ихьчеит акандидат диссертациа аԥсуа бызшәа аҭҵаара иазкны. Баграт Шьынқәба аус иуан аҭакзыԥхықәу амаҵурақәа рҿы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс, Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩыс ҳәа убас егьырҭгьы. Баграт Шьынқәба Аԥсны жәлар дырпоетуп, Ҟабарда-Балкариеи Адыгеиа ареспубликақәа рҿы жәлар дрышәҟәыҩҩын. Дмитри Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа далауреат. Баграт Шьынқәба дакадемикуп, ихҵоуп Ҟабарда-Балкариа, Адыгеиа жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа ахьӡ. Ипоезиа арҿиамҭақәа рзы, иажәеинраалатәи роман «Ахра ашәи» рзы иаҭәашьоуп Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа Ареспублика Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа. Баграт Шьынқәба иԥсҭазаара далҵит 2004 шықәсазы. Анышә дамадоуп Аҟәа ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа руак аҿы. Ҷлоу ақыҭа Лаканиахә, схәыҷра гарас иамаӡаз, саныҩеидас, сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз, ушьҭоуп саԥхьа уҿарыхәӡа, амза ҭәуп ишашаӡа, сыҩуеит, схәыцуеит са слахҿыхӡа, иаартуп сԥенџьыр ҟьаҟьаӡа, имҳәамырӡ рыхқәа еидкылан, Ерцахә злоу сышьхақәа, сԥенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа. Иаасықәыркит, уаҳа имҳәаҳәит, са сгәы иҭыԥшуеит аҵанӡа, усгьы рҳәошәа слымҳа иҭаҩит урҭ сышьхақәа ԥагьаӡа. Уажәа ӷьызар усыӷьума, ҳарҩаш ҭрысқәа раҟара, уажәа цқьазар усыцқьоума, хьӡыхь касказқәа раҟара, уажәа ахшыҩҵакра акума, Ерцах ақәыц еиԥш ахара, ҳашьхарашәа абжа ахыума, ҳашьхарашәа гәыџьбара. Ашәа «Ҳаи, шьыри, сыҟандаз» инарыгӡоит ахԥатәи акласс аҵаҩцәа. Ҳарԥылап! Қьырҭаа-ԥҳа Мегги. Аԥсуа ԥҳәызба ркофта шкәакәа. Флоренциа жәҩан амра икыдыз, ашәахәа ласхы шҿахыстыз, уи аԥҳәызба дыздыррыда, лыхьӡ лыжәла са сҳәарыда? Дзырццакуазеи, илзыԥшыда, ма слыхьӡап ҳәа лышҭа ихыда? Зны заҵәык ауп уи дахьааԥшыз, аха лылаԥш аума шамчыз? Ԥшын иаҵәаран ишҵаулаз, иаасылыжжит уа сахьгылаз, амацәыс еиԥш иара схысит, аԥыр-ԥырҳәа амца схысит, шьаҿак уаҳа сҭыԥ захымсит, знык азыҳәа уа сардысит, еиԥырнагеит сгәыӷреи сымчи уи Леонардо да Винчи. Имадоннақәа руаӡә лакәзар, иара ԥҳәызар, иара лакәзар, иалшаӡазеи лаԥшы еимҟьарак, саргәаҭеиҩан аҽнынтәарак, ишԥаԥагьаз лынаԥшышьа, исҳәеит усҟан, бца, бцагәышьа, изымдыруа бара аԥҳәызба, сахьа цәырҵит ба банызба. Наунагӡа сара исыцу, сахьӡалакгьы сгәы зысҿыцу, сыҷкәынрагьы зыргәаҭеиз, санышлагьы зырԥеиԥеиз, лара, лара насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба кофта шкәакәа. Ашәа «Кофта шкәакәа» инарыгӡоит аишьцәа Шахани Самсони Сергинаа. Иҭабуп. Ажәа раҳҭап акружок «Алахәылацәа». Ҳара ҳлитературатә кружок иахьӡуп «Акәиц». Самырзаҟан анкьа аԥсшәа аҳра ахьауаз аҭоурыхтәи аполитикатәи ӡыбларақәа ирыхҟьаны аԥсшәа ихықәхыз иахьа аԥсуареи аԥсшәеи аиҭара иаҿуп. Амцажәла акәиц еиԥш, ҳагәқәа рҿы ицәырҵуеит наҟ-наҟ имцаԥсхараны иҟоу, ихәажаӡа ҩнуҵҟала игәаҳҭо ԥхаррак. Уи ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи рахь иҳамоу абзиабара ауп. Аԥсны, уара удгьыл уҵеицәа афырхацәа ршьала ирҵәыӷьоуп, уара ухақәиҭреи ухьыԥшымреи азы ирацәаҩуп зыԥсҭазаара лашақәа ақәызҵаз. Егьа уадаҩра иақәшәазаргьы, аԥсуа жәлар ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы ирымаз агәазыҳәара ҿымцәааит. Сыԥсадгьыл Аԥсны, уара даушла уӷәӷәоуп, избанзар иумоуп иаҭахар ухьчара зхы иамеигӡо аԥацәеи аҭыԥҳацәеи. Иахьа Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп. Ҳара изызҳауа аҿар иҳалшоз иҟаҳҵоит Аԥсны зқәу амҩа иаша, аиааира мҩа, иаԥсоу ҵеицәаны ҳаҵагыларц. Иҭабуп. Баграт Шьынқәба, «Шарда аамҭа». Шарда аамҭа, други, все ли в сборе? Выпьем же за то, чтоб в сердцах цвело веселье 900 годов и 100. Дружно кубки поднимите с чистым, искристым вином. Двухголосое гласите: песней радости наш дом. Спелых гроздей дар янтарный, блещет, пенится, шипит, и отрадой лучезарной наши души одарит. Будет вечно молодая наша жизнь полным-полна, всё пышнее расцветая, пусть проходит, как весна. Пусть у каждого лет со 100 не скудеет юный жар. Выше кубки, громче тосты за великий жизни дар. Шарда аамҭа, други, все ли, все ли в сборе? Так за то, чтоб в сердцах цвело веселье 900 годов и 100. О, ветер, ты всегда, всегда в пути, на родину попутно залети. Помчись, мой ветер, по земле абхазской, скажи моей сестрёнке с тихой лаской: слегка задет осколком старший брат, но он здоров, приедет он назад. О, ветер, побудь в родном краю, неси ты песнь последнюю мою. Там в доме плачет мать моя седая, скажи ей слово, мягко утешая: не плачь, вернётся мальчик твой. Он невредим, вернётся он домой. О, ветер, примчись ты поутру и расскажи отцу, что я умру на поле, где была горячая схватка. Свою он отдал силу без остатка. От смерти он не отступил назад, в бою не осрамил тебя солдат. Есымша ааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра аҿысгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп, ажәа хыҵырҭак аҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵароуп, ажәа иӡышуа иӡыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоу мшын ихсыӷьуп, уарлаҳәырҭеиԥш иара ҷыхьуп, иара гәыхьуп, иара хьыхьуп, ажәа шәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныкгьы лаӷырӡашоуп, ажәа ҭынчроуп, имзашашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп, ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегьы еизызго уи саркьалуп. Есымша ааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Ҳаихатә дач ду уи дызԥахуаз, шаха абасшәа иааимытеит, аҳаԥаҵа дахьҭагәаҟуаз, мрак дҭаԥхазшәа иаалашеит. Ирашь гәырӷьан иаакьыркьырит, аӡәырфара шьҭа иаанкылан, бзиара шыҟалаз адыррит, иааит дыххылт Абрыскьыл. Афырхаҵа дшыжәлеит ҳақла, иаԥхьа, ишьҭахь зегь лашоит, дынҭыҵ ибоит қыҭа ҳабла, зегь еицгәырӷьоит, зегь шәахьоит. Ажәҩан дналалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәлеит деимдауа, Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа, шәӡырҩишь, ибжьоуп икауа, иашоуп, дақәҵит ҳаӷ иԥсымҭәра, ҳадгьыл ақәхеит иуахҭа, Аԥсны иагеит ахақәиҭра, дҿазхо дзыҟалом уажәшьҭа. Лыхнашҭаҿ. Аԥсынтәыла икаҷҷоит амра каԥхара, игәырӷьоит иахьа, ишәҭәеит аԥсабара, алада ихәмаруеит ага цәқәырԥара, аҩада иӷьазӷьазуеит ашьха ҩаскьара, Лыхнашҭа иазымкуа еизеит жәлара, ныҳәоуп абраҟа, илашоит Аԥсынра, Лыхнашҭа ажәлар агәаҟра ианалаз, абраҟа ирҳасабуан аԥсадгьыл агәы иалаз, 66 шықәса аҭоурых ианхалаз, абрами раԥхьаӡа амца ахьацралаз, Аԥсынтәыла убасҟан игылт, еилашуан, шәақьымҵа лҩала ажәҩан хәашьуан. Иахьа иҭәуеит Лыхнашҭа аҳауа ччабжьыла, шьоукы ашьҭахь инеиуеит абираҟ рхаргыла, шьоукы ирҳәоит ашәақәа рҽеиҩшан гәырҭәыла, аӡә ҿиҭуеит акиҳәа дышҭасуа ишьамхыла, шәнаскьа-ааскьа амарџьа игоит абыжьқәа, арԥызбеи аԥҳәызбеи кәашоит иццакуа, шьоук ҽыжәлара азарҳәо инеиуеит ихәмаруа, урҭ ашҭам аҽыбӷаҿ ҭынч рыԥсы ршьаруа, ныҟәашәала ишнеиуа идәықәлоит икәаруа, аҽҟазара иацԥыҳәан иашьҭоуп аҿаруаа, зны-зынла аҿеҩҳәа рҟамчы шьҭыбжь гоит, урҭ рыӡбахә еилаҳан ашьлақәа ирҳәоит. Шәгәырӷьала абас, ишәҳәала ашәа гәырҭәыла, излаҟоу иацҵан ишәҭааит Аԥсынтәыла, иӷьацааит ашәы ршьапы абраҟа хкы-хкыла, игылааит ихьырхәан абаҳча ишәыхшьыла, имаҷымкәа иҿалааит ажьа ӡахәа, урҭ зегьы аҩычоит амра ашәахәа. Ашәа «Сан» иналыгӡоит Илерџьа Хаҭиа. Ба бнапы ҟәымшьышәқәа рыла са сарԥхами, бара быблақәа зегь реиҳа иразуми, бара беиҳа адунеи аҿ аӡә дысааигәам, ба баныҟоу адунеи хәыҷ мап ишәарҭам. Сан, сааигәа быҟаз, быҟаз сааигәа, сан, сара исҭахузеи уаҳа, сан, сгәыӷуеит аказы, ба ибмыхьын бгәы, ба ибмыхьын бгәы. Сан, сааигәа быҟаз, быҟаз сааигәа, сан, сара исҭахузеи уаҳа, сан, сгәыӷуеит аказы, ба ибмыхьын бгәы, ба ибмыхьын бгәы. Бара боуп исусқәа са сгәы ԥсык зыхәмаруа, бара бажәақәа исабҳәо роуп зырҟәышуа. Бзиа сабызбоит идыруаз, санибдыруаз, ба баныҟоу адунеи хәыҷ мап ишәарҭам. Сан, сааигәа быҟаз, быҟаз сааигәа, сан, сара исҭахузеи уаҳа, сан, сгәыӷуеит аказы, ба ибмыхьын бгәы, ба ибмыхьын бгәы. Сан, сааигәа быҟаз, быҟаз сааигәа, сан, сара исҭахузеи уаҳа, сан, сгәыӷуеит аказы, ба ибмыхьын бгәы, ба ибмыхьын бгәы. Алашара ҩнаԥхоит аҩны бара баныҟоу. Сара сгәаҿы илашоуп бара бансыцу. Уахьынла санышьҭало, Анцәа сиҳәоит, еснагь бсыцзарц, еснагь бгәы бзиазарц, зегь реиҳа бзиа бызбоит, сан. Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылоит Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа атемақәа. Убарҭ ируакуп Владимир Харазиа ацикл аҟнытә «Аб». Баграт Васильевич Шинкуба передаёт читателю такие яркие представления о народе, о его быте в те нелёгкие и судьбоносные для многих поколений времена, что чувство гордости и умиления, тоски и скорби, безысходности, но вера в светлое будущее обнадёживает и нынешнее поколение. Амра лашо шәхьан еиԥш иҩеихьан, Џьырхәа ақыҭа наӡаӡа бахьан, шьыбжьаанӡа саауеит ҳәа нареиҳәан, дындәылҵит Камсақә шьыжьымҭан. Ҿымҭуа ҭынч ахацәа еишьҭагылан, иныҵыршәа рлабашьақәа кны, рхы рыкәаҿ еиқәароуп асыла, аҳәсақәа рхы-рҿы ҭаҳәаны, ус ашьҭа иааҭалт ижәпаҩны. Ҳаи, абааԥс, ихәарҭам шәааишьа, исыхьзеи, издыри шәзышьҭоу? Уи акәу, исахәшә иҭахашьа, хыӡла акәу, хмыӡӷыла дҭахоу? Еиҳабык ахацәа даарылсын, аҽыҩҳәа илабашьа наирсын. Уҷкәын дҭахьеит, дад, ҵабыргуп, ахаҵара иазықәу сарԥысын, ахаҵара иҟоу рыцкуп. Ахьымӡӷ мап, дад, уацымшәан, аӷа иахьисқәо аимырхьеит, иԥсадгьыл дазықәԥарҭоит ԥышәан, ԥсра зқәым уи ахьӡ ичаԥеит. Ихымҭақәа баша имгашәакәа, 24 танк аиргеит. Ҳаи нас, ари еиԥш ицәгьарамзар, ишәыхьзеи шәгылоушәа иҵаӷәӷәа, иҳачҳап, дад, ҷкәынак дҭахазар, хьӡы игарцоу ахаҵа дзиуа? Дақәгьежьит. Абар иҭаацәа иадәылҵыз ус нареиҳәеит, иҳәарц зҽазызкыз. Дышәмырԥхьашьан шәа шәашьа зхылҵыз, дышәмырԥхьашьан шәашьа адауаԥшь, аҵәыуара, оо мап, уи иаҭәым, лаӷырӡыла ахьӡқәа абаӡам, иҵәыуатәи ҳарҭ аӡәгьы дҳамам, Володиа, аҵәыуара иҭахӡам. Дқәыԥсычҳаит, уаҳа акгьы мҳәа, ашьшьыҳәа днавалеит зымҩа. Апартизан. Днепр аӡиас ҩхала, ашьацраҿ дкажьын иара, дхәын уи даҽнымхаратә ӷәӷәала, ҿымҭкәа дазыԥшуан аԥсра. Ибжьы ӷәӷәа гомызт уазыруа, ихьаа цәгьа мчыла иҵәахуан, иҵаҟа Днепр цырцыруа, ашьшьыҳәа ииас ицауан. Ихатәы дгьыл анемцаа зқәылаз, дазааҭгылт ишларц иаӷацәа, аӡәымкәа, ҩыџьамкәа иԥылаз, ихымҭа иагеит архцәа. Амҩаҿы адәыӷбақәа бӷеиҵон, ацҳа инапала ирхәашон, аскладқәа амца рыцреиҵон, ахара уи амца лашон. Иахьа дызцәыӡуаз итәыла, игәаҳәон ҽазнык абара, ҿымҭ игәырҩон уи гәаныла, ишаамҭам ахаҵа иԥсра. Имч зегьы изиган дҩагылеит, дацәымшәеит ахәра игәаҿы, гәаҟра хьанҭарак анылеит, ицәышӡа ишьадаз ихаҿы. Дкаҳарц дазҽазит дахьгылаз, илаԥсеит имч игәаҭа, усҟан идырит итәылаз ақәԥара илшом уажәшьҭа. Уи аамҭаз иааиуан харамкәа, аӷацәа еиқәныхжәтә аҩны, дыркырц уахысра ҟамҵакәа, насгьы дыргарц дытҟәаны. Имлашьуаз ақәыџьма ишԥоурыз, ирбоит дазгом ишьапы, ҿырҭит анемсаа, еи, аурыс, ирласны уҩах унапы, амала баша шәласитас, шәнапаҿы иҟалом сҭахара, судкыл уа Днепр аӡиас, уа уоуп исхатәы иахьаара. Бзиала, сҩызцәа, шәыбзиаз, шәа ишәылшоит абарҭ рахьцара, иргәыдиҵеит абомба дрықәхаан, ишнеиуаз рыгәҭаҵәҟьа иԥжәеит, реиҳараҩык иԥыххаа-жьыххаан, наӡаӡа абраҟа ишьҭахеит. Аԥаҩ ду Днепр зыдԥало, дықәгылан ибеит ҵаҟа аӡы, уахьынтәи дыԥеит дыхиаало, аӡиас дасӡеит уахланҵы. Ан лкалҭ еиԥш дхыруеит гәыблыла, илеиуаз ацәқәырԥа данырхьыс, даҵәахит Днепр ҵаула, ишьылӡа ихатәеит уи нахыс. Ирбеит уи мацәыс имҟьаран, анемсаа гылт ишанхан, ари еиԥш агәыӷра гәыҭҟьаран, бџьармца змыхәо гәырҩан. Ацәқәырԥ гәан игәы рымуеит, аҽкыдҟьо иаҿуп ацара, зны-зынла ашә еиԥш ҭыҩуеит, атәым сасцәа абоит иахьаара. Уӡбахә ирхыҩуаз ҳашьхақәа, роушәа иԥхоит Аԥсынра. Гәашьам арҵарит ашлақәа, ахьырқәа ргылт ушьоура. Узлыҵыз аԥсуа рхаҵара, цабзна иулан аҟәыхә, ажәытәтәи ахаҵәа ихьаҵара, шхалшоз аныба аҭоурых. Иучаԥеит ахьӡ ду хаҵала, аибашьра мцабз адәаҿы, аӷацәа днухан мцабзла, Урыстәыла акаршәра агәаҿы. Уара узы икьахәҭәым алаӷырӡ, аҩыза хьӡыла иҭаҳаз, иҟалом адгьыл иаҩнахырц, ԥсра ақәым ухьӡ иахьзынхаз. Ҭабуп. Моя республика. Ты прав, невелика моя Апсны, так полоса узка береговая, что всю её с нагорной вышины увидишь ты от края и до края. Но жизнь её в седые времена ушла сплетениями корней глубоких. Вставала грудью ты, моя страна, сражаясь против недругов жестоких. Шли к рубежам Абхазии моей грабительские орды с гор и с моря. Пылали стены крепости Трахей, и кровь лилась, и клокотало горе. А сколько в рабство взято в край чужой, а махаджиров горькое изгнание, о кровной мести, о вражде слепой доныне тяжело воспоминание. А гнёт имущих мог бы плыть корабль по морю пота, что народом пролит, но жив народ, хозяин, а не раб, и ничьё ярмо его не обездолит. И поднялась, и расцвела страна, под братской нерушимою защитой. Радуйся, гостелюбия полна, с улыбкой ясной, с душой открытой. Смотри, как ярко даже в январе горит на солнцем синем небе, белеют горы в снежном серебре. Сыԥсадгьыл, угәынқьбжьы саҳауеит, ҭынч сызлатәарызеи, рыԥсы ухҭнырҵоит, уҵеицәа еибашьуеит, сызхәарҭахарызеи, уи ахәыҷбаҳча цәҟьарас иҟазҵаз, уаҵәтәи ҳамш ауп иишәаз, иан иҳалҳәозеи, агыгшәыг дзааӡаз, илымоузеи хҷыхьшьас, аҭакәажә дындәылцан, лыҩны дырҳәит, ахәџьалҵәҟьак лцәыргеит, атанкқәа нажәлан, қыҭак аадырҳәит, нызаҵәыкгьы нымхеит, наџьнатәгьы идыруп, ақәыла дшәиуп, иуаҩра ихыхуп, уи дыжьышәеит, дышьашәеит, ԥсыла дымлашәуп, игәы акәзар, хахлыхуп. Ҳаԥсадгьыл иақәлаз ар еиқәныхырц ҵысны, шьала зымҩа ахызтыз, ԥсыуа зхылаҳәо данымкуа Аԥсны, нас уи аума изқәикыз? Жәлар рышә изышьҭалаз ҩ-мраҩск аԥхын, амаҭ шҳам дагәылхьоуп, жәлар рышә изышьҭалаз лаӷырӡ искаҭәом, анышәыҵәҟьа дацәым. Дарбану згәы амырԥшааз амҳаџьырра ргарашәа? Зусҭа, изылшо уи ашәа азыӡырҩра зылабжыш маакәа? Мы предлагаем вашему вниманию инсценировку «Колыбельная махаджиров». Песню поёт Басария Татья. Аԥсуара иалиааз аҵла хәыҷы символра знауеит Аԥсны. Наша родина — Абхазия. Этот рисунок иллюстрирует стихотворение Баграта Шинкубы о могучем дереве. Великий поэт говорит, что нашу страну не сломить, так как она такая же крепкая и сильная, как эта скала. Но и это дерево тоже не сломить, так как его корни питаются соками бессмертной земли, земли, родившей великих, выдающихся и талантливых людей, как Баграт Васильевич Шинкуба. Ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакушәа џьара мчык, храк агәаҿы, амахә раҳа, иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиааи ахаҳә кәампа, иназгазеи уаҟа убри? Зыҭра зҳауаз ашьха уарба иаҿыҵшәазар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоит уи злагылоу, ахаҳә дацла иҟәырҷҷо, иаҳа-иаҳа ирҵауло, иалнаҭшәаауеит уи злачо. Ашьанҵара, ахаҳәтә цара, алу еиԥш аԥҭа анаҷачу, уи аҵла хәыҷ амацара қәԥароуп, хыхьчароуп изҿу. Аԥша анкылҟьо, уа, шьхьатәыла, наанытә аҷқәа анхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәа ҭыхла, ахра аҽадкыл, агәы мшәо. Аԥса ҳарак гәыдымӡала, иҵҩра шәык ианаго, иҟоуп аҵла, ишыҟац ала, амчи алшареи рыгәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьыж амлахаҵ? Ахра агәамоуп, ахра иалиааз, ахра иаласоуп адац. Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» аҿы иааирԥшуеит амҳаџьырра Кавказ иқәынхо ажәларқәа ирзаанагаз арыцҳарақәа, ахҵәара атәым дгьыл аҿы изықәшәаз агәаҟ-ҵәаҟра, аԥсадгьыл ацәыӡра. Ароман афырхаҵа Зурҟан Золак аҵыхәтәантәи убаҩхуп. Аԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы ицәыӡит рҳәоит, аха ауаҩы иԥсы ҭанаҵы изаанхоит агәыӷра. Сейчас представляем инсценировку из романа Баграта Васильевича Шинкуба «Последний из ушедших». Эпизод: встреча Заурҟана Золака с журналистом из Абхазии Шәарахом Кәаӡба. Bugün havalar pek sıcakmış, pek nasıl cındalık kalırmış sıcaklıktan. Evet, bugün pek sıcakmış. Benim yaşımdan dolayı geldiniz bana, değil mi? Bu sene yaşım geçtim artık. Nerede doğmuşsun? Ben buralı değilim, uzaktan geldim. Peki sen, efendi, nereden geldin? Ben Sovet Birlikten geldim. Nasıl? Sovet Birliği, Rusya, Kafkasya, Abhazya. Kavkaz mı dedin sen, Abhazya? Evet, Kavkaz dedim. Ben Abhazya'dan geldim. O, alaş duydum. Ааи, саԥсыуоуп сара, Аԥснынтәи саауеит. О, изакә гәырӷьароузеи иаалырҟьан иахьатәи амш исзаанагаз! Заҟа ҵуазеи аԥсшәа смаҳаижьҭеи, заҟа ҵуазеи аԥсыуак ибла сҭамыԥшижьҭеи! Сысас дахь сызкәыхшоу, уара уаԥхьа игылоу аҭаҳмадаҿ дышуцәтәым уаҩым удыруазаап. Сара аԥсуаа ржьы салҵит, сан разҟыцәгьа, дыԥсыуа ҭыԥҳан, ҵабалтәҩын, шаҭаа дырҭыԥҳан. Уааскьеишь, саншьа сызкәыхшоу. Иԥсыз ауаа гылан адәы иқәлар, аҳа, ԥсыуак дызбоит, ԥсышәак саҳауеит ҳәа сыҟамызт. Бхәыцума, мшәан, макьанагьы агәра сызгом. Агәырҩа цәгьеи агәаҟреи дырҩазакәгьы зны игәырӷьарцгьы иҟазаап. Сашҭа иҭалаз дызусҭада, уҳәарауазеи, иухьӡузеи, иужәлоузеи, саншьа, дад? Сара Скәаӡбоуп, Шәарах сыхьӡуп. Утәа, дад, Шәарах, утәа, агылара уара иуаҭәам. Уахаҵәҟьа иаасықәшәан сыԥсыргьы, акеиҳәа ашәаҳәо нырцә сҭалоит. Сахьнеиуагьы жәларык сзыԥшуп. Аԥсуаа еибганы адунеи ишықәу расҳәап. Утәа, дад, Шәарах, утәа, агылара уара иуаҭәам. Иубоу аублаа рцынҵәарах имца ахьеиқәу? Утәа, дад, Шәарах, утәа, угәы мҿыӷьуан. сааиуеит, дад, аԥсшәа схамышҭызаап, хәыҷык исцәыхәанчаргьы гәыбӷан суҭарын. Сан нас ирыцҳа лакәын уи зсырҵоз. Уи лыбжьы акеиҳәа сгәы иаақәҩызшәа сҟалеит уажәы. Сааиуеит, дад. Ҩымз ҵуеит, абар, Ҭырқәтәыла, Сириа уҳәа сықәижьҭеи, аха Заурҟан заҵәык ида аублаак дсықәымшәац. Издыруада, аҭаҳмада диашазар? Ари убо, дад, ари аублаақәа иаанханы иҟаз, қәрала зегьы иреиҳабыз Соулаҳ иҵәахны иман. Аԥсра даналага, сара исиҭеит. Абри исымӷәоу амаҟагьы аҟамагьы. Амаҟеи аҟамеи иара ихатәын, абыкь жәларык ирҷануп. Иаанханы иҟаз аублаақәа, қәрала зегьы иреиҳабыз, сабгьы иман, Соулаҳ Ҳамырзагьы иман абри абыкь. Исгәалашәоит, ҳашҭа Ҵабалаа аҩны ианаацәыжәҵуаз, ауаҩы ишимбац гәырӷьарахон. Абри абыкь акәын еизгагас ирымаз. Уи абжьы анаагалак, зегьы еизон, ирдыруан харантәи Ҳамырза иааиз асасцәа шиҭааз. Иахьагьы игароуп усҟан еиԥш абри абыкь абжьы, аублаа ирдырроуп саншьа ду дшысҭоу. Еизароуп усҟан еиԥш агәыла, азла аҭахцәа, иаауроуп аҵаул чара. Иахәҭаӡами, нас, ауаҩытәыҩса зегьы, минуҭқәак ирыдымзаргьы, агәырқьҳәа рхылԥақәа аархыхны, ршьапы иқәгыланы иџьабар? Избанда, шәышықәса рыҩныҵҟала изыхҟьазаалакгьы инҵәеит, ииасит аҭоурых наскьа змаз, хаҵара згымыз, ихәыҷы, иду жәларык. Игоит, адунеи иқәыҩуеит аҵыхәтәантәи аублаақәа рбыкь абжьы. Дасуеит аҵыхәтәантәи асолдаҭ, аҵыхәтәантәи абду, аҵыхәтәантәи аԥшқа, аҵыхәтәантәи ашәаџьҳәаҩ, ацынҵәарах. Аԥсуа милаҭ кәашара, ахореограф Елгәыџа Гәбилава. иаҳҭарц администрациа ахада ихаҭыԥуаҩ Аслан Зер. Бзиара шәымаз, еизаз зегьы. Шәыдысныҳәалоит, зегьы-зегьы ҳадысныҳәалоит абри аҩыза амероприатие абра ашкол ааны, Гал ақалақь ааны иахьымҩаԥыргаз, еиҭахгьы иҭабуп дуӡӡаны иалахәыз. Ахәыҷқәа хьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәо ара шықәсқәак раԥхьа ҳақәымгәыӷуазар ҟаларын уи аҩыза, аха иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ауп, ари даара аџьабаа ӷәӷәа аҭахуп, абри аџьабаа ӷәӷәа, абри аџьабаа зегьы-зегьы абри амҩаԥгара, абри аиҿкаара, иахьа абри аҩыза амшқәа реиҿкаара, уи мышкала иҟалаӡом, убри азыҳәаны абри знапы алаку зегьы-зегьы еиҭахгьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа сҳәоит. Иахьа шәхаҭаижәбаратәы шәыҟоуп, ҳарҵаҩцәа рықәҿиара лымкаала актәи ашкол арҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа идуӡӡан ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Акомиссиа анапхгаҩы Џьамил Аксенти-иԥа раԥхьа днаргыланы, абас ирԥшӡаны, ирхааны аус ахьеиҿышәкааз, Маана Владимир-иԥа, аԥхьаҟагьы ақәҿиара дуӡӡақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭбаауп адунеи.